Бу Саха сирин нэһилиэнньэтэ табаарыстар сотору уонтан тахса мөлүйүөн буолуоҕа. Бу 14-15 мөлүйүөн курдук буолуо Саха сирин нэһилиэнньэтэ. Саҥа куораттар тутуллуохтара, киһи бөҕөтө кэлиэҕэ. Оннук буолар. Даже примерно этиэхпин сөптөөх 14 мөлүйүөн 674 тыһыынча да хас эрэ диэн турар этэ. Аны билигин биһиги биир эрэ мөлүйүөммүттэн нэһилиэнньэбит. Сотору 15 төгүл үрдүөҕэ нэһилиэнньэбит ахсаана. Вот, үлэ-хамнас бөҕөтө буолуоҕа. Эттиэ. А то хоро дьоннор наар өллүбүт-хааллыбыт, хайдыбатыбыт, хайаабатыбыт диэбит курдук ытаан-соҥоон таххаллар. Оннук буолуо. Ону бу холобура биһиги ахсааммыт 500 тыһыынча дии. Ону ол 5 тыһыынча 500 тыһыынча Бу баччааҥҥа дылы олороммут чэ 500 тыһыынча буоллубут. Ону ол 15 мөлүйүөн киһи ахсаана барыта сахалартан таххыбата чуолкай. Атын омуктар көһөн кэллэхтэринэ буолар. Ону биһиги ол онно дьэ киммит-туохпут көстүөҕэ. Көстүөҕэ. Тыыннаах хаалабыт дуу, хаалбаппыт дуу омук быһыытынан. Ону норуотун туһугар кыһаллар киһи мин толкуйбар сөп. Осына атын дьону кытта бэрт быдьаа сылдьыбакка, мин күүстээхпин, мин кыахтаахпын, мин билиилээхпин, туохтаахпын дии сылдьыбакка, осына хаҥата суох үлэлиэхтээх уонна дьон норуота маны толкуйдаан көрдөххүнэ, туох баар норуоттар барыта аналлаах баалар буолаа дии. Аан дойду маннык тугун анаарар буоллаххытына, сири-дойдуну кэрийэр буоллаххытына, туох баар норуоттар бары культуралаахтар, тыллаахтар уонна сирдээхтэр-уоттаахтар уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһаннар сайдаллар уонна ол алтыһыылара туохха буоларый диэтэххинэ, биир норуот мин эйиэхэ мин манныктаахпын, мин маннык особенностаахпын да, мин миэхэ туох эрэ баар, мин эйиэхэ маны биэриэм, оттон эн миэхэ маны биэрээр. Инник курдук арыстаһаннар, бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһаннар сайдаллар. Былыр-былыргыттан оннук киһи аймах оҥоһуута оннук. Аҥардас ити «Шелковый путь» тугун историятын үөрэтэн көрүн. Тоҕо «Шелковый путь» диэн баар этэй, тоҕо «Шелковый путька» олорор дойдулар сайдыбыттарай? Атыы-кутуу, бэйэ-бэйэни кытта атастаһыы, үллэстии туох иһин баар буолан. Биһиги даҕаны бу Саха сиригэр олороммут оттон атын омуктар кэлэннэр дьиэбитин тутан биэрдилэр, таҥас биэрдилэр. Оннук буотта. Ону ити элбэх баайы киһи кэллэҕинэ, дьоннор маны туох дии саныыллар: Конституция биһигини быыһыаҕа, биһиги сирбит-уоппут, биһиги титульнай нациябыт иһин дии инник курдук хайыыллар. Хаһан даҕаны оннук буолбат сөптөөх. Хаһан баҕар күүстээх омуктар кэлэннэр өйө суох омуктары баһылаан ылаллар. Уонна ким харчылаах ол сокуону суруйар. Анда биһи бу 25 үйэбитигэр дойдубут түөттэ дуу, хаста дуу уларыйда дии. Ол тухары сокуоммут сууппут барыта хаҥаттан саҥа суруллан иһэр. Сыл ахсын ынырык элбэх били сокуон бөҕөтө таххар. Осенын историяны үөрэтэн көрдөххүтүнэ туох Сайдыахха наада, табаарыстар, сайдыахха. Ол сайдыы туохтан кэлэрий диэтэххинэ, этим хас биир омук барыта аналлаах үөскүүр. Аналлаах диэн бэйэтэ особенностаах уонна ол особенноһын туһанан атын омуктары кытта алтыһыахтаах. Ону биһиги эмиэ оннук тоҕо эрэ биэрэр биэрэрдээх буолуохтаахпыт. Наар кинилэртэн эрэ ылыахтаахпыт буотах, наар сирбитин-уоппутун хастааммыт, дьөлө хаһаммыт оннук биэрэр биэрэрдээх буолуохтаах. Оннук буоллахпытына то Африка, африканецтар туохтарыгар олорор буолуохпут. Ону норуотун туһугар кыһаллар уонна толкуйдуур киһи уосанан саха норуота туох аналлааҕый, туох аһуобастааҕый, туох уратылааҕый, туох биэрэрдээҕий диэни толкуйдуохха наада. Биһиги оҕолору саха омук быһыытынан биһиги туохтаахпытый, биһиги киммитий, бу саха диэн тыл тугу туох суолталааҕый, игин диэн инниккэ эппиэт биэриэхтээхпит буолуо дии, хотя бы бэйэбитигэр бастаан. Ону аһаатар бастаан бэйэ-бэйэбитин кытта тыл булсан, өйдөһөн, бу тулалыыр бу иччилэрбитин, айылҕабытын кытта алтыһа үөрэниэхтээхпит. А то дьоннор толкуйдарынан наар туох дии саныыллар. Мин онно били наар айыыларынан олороллор. Мин итинниктэн күлүөх да санаам кэлэр. Бэйэм бэйэҕин кытта сатаан тыл тыл этиэн өйдөспөккө олорон, биир сомоҕо кэлбэккэ олорон, онно наар айыылары кытта алтыһар туһунан хайыыллар. Сорох сорохтор олох даҕаны били мин көмөлөһөөччүлэрим айыыларым инник дии-дии хайыыллар. Ото оччо тоҕо элбэх кыһалҕа баарый? Тоҕо ыарыы тохтооботуй, тоҕо уйгу быйаҥ буолбатый, тоҕо кыһалҕата суох баайдык-дуоллук олорбоппутуй? Оттон айыылары кытта онно куйаарга көтө сылдьар ол оннук улахан туохтары кытта алтыһар буоллахпыт. Куйаары тутан турар ити айыылары кытта күннэтэ алтыһар уонна оннук көмөлөһөөччүлэрдээх буоллаххына, бары дьоллоох олоххо олоруппут ырааппыт буолуо этэ. Тоҕо эрэ мин оннук көрбөппүн. Аатыр бэйэ-бэйэбитин кытта биир тылы билбэппит, өйдөспөппүт дии. Бэйэ-бэйэни сиилииртэн сололлубаппыт дии. Онон туох мин сыалым-соругум ото дьону дьону тугу кытта чараас эйгэни кытта алтыһа үөрэтии. Үөрэтии диэн буол. Ол кинилэргэ оннук кыаҕы биэрии. Бэҕэ чараас эйгэни кытта алтыһаҥҥыт, турукка киирэҥҥит, хомустааҥҥыт, свистоктааҥҥыт, чуорааннааҥҥыт, туох баара ити оҥоһуллан таххар туохтары туһанаҥҥыт, хотя бы бастаан бэйэҕит олоххутун тупсараҥҥыт, ол кэнниттэн атын дьон олоҕун тупсараргыт туһугар. Мин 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 сыалым-соругум оннук. Били алгыс түһэрэбин дии-диибин үөһээ ол айыыларга ыттан таххар буолбатах.